tusarnaarluarisi. KNR Radiop aallakaatittakkani toqqaannarnerusunngortilerpai. Kisianni anguniagarivarput ullukkut aallakaateqqiineq atorunnaarsinnissaa. Taamaalilluta toqqaannarnerulluta aamma aallakaatitassiat nutaat tamatigut aallakaatittuarnissaat. Sisamanngornermi aggustusip sisamaani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Narsarsuarmi innuttaasut mittarfiup siunissaa pillugu toqqissisimanngitsut kisimiinngillat. Illuatungiliuttuni partiit annersaat tassalu Inuit Ataqatigiit toqqissisimanngitsunuttaaq ilaapput. Narsarsuarmut ima tikittarneq oqaluttuaannanngoratarsinnaavoq. Tassa Qaqortumi mittarfiliortoqassagaluarpat. Taamaammat innuttaasut nunaqarfimmi siunissartik qanoq isikkoqarnersoq ilisimanngilaat kisimiinngillalli. Uagut Inatsisartuni taakkutuulli aamma sattatsigivugut ullumikkut paasissutissiissutigineqartartut uagutsinnut amigangaarmata. Ukiut marluk qaangiuppata Qaqortoq mittarfittaartissiagami. Narsarsuarmi nunaqarfimmi aqutsisuni siulittaasoq marlunngormat Qanoruumut toqqissisimannginnertik pillugu ima oqarpoq. Allaanngilaq annilaangagineqartoq oqassalluni Narsarsuaq matujartorneqarnera oqaatigineq sapilerneqartoq. Tamannali paasilluarneqarpoq. Inuit pineqarput uani nuutsinneqassappat imaluunniit suliffiat matuneqassappat innuttaasut paasariaqarpaat ukiut arlallit sioqqullugit ila pilersaarusiortariaqarami allamut nuussagunik. Innuttaasut akisussaasunut paasiniaasaraluarput kinguneqartanngitsumilli. Paasiniaajuaraluarpugut aamma manna tikippaa akilliffitsinni paasissutissinnik ersernerluttunik oqaasiinakkuunerusoq paasissutissinneqartarpugut. Akisussaasut tassa Naalakkersuisut piaartumik paasitsiniaasariaqartut illuatungiliuttut isumaqarput. Naalakkersuisut unneqqarissumik erseqqarissumik nassuiaasariaqalerput qanoq siunissami takorloornerluta. Narsarsuup mittarfiata siunissaa pillugu sanaartornermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisoq Knud Kristiansen ataasinngormalli oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsissinnaanngilarput. Angut 33-nik ukiulik Ilulissani toqutsisimasutut unnerlunneqarpoq. Ilulissani politiit sisamanngornermi juulip 28-anni angutip 62-inik ukiullip toqutaasimasup timaa nassaaraat. Angummik 62-inik ukiulimmik toqutsisimasutut angut 33-nik ukiulik unnerlunneqarpoq. Angutip toqusimanera pasinartoqartutut politiit siullermik misissorpaat, toqungasullumi timaata misissorneqarnerata takutippaa angut 62-inik ukiulik toqutaasimasoq. Tamatuma kingorna Qaasuitsumi politiit angut 33-nik ukiulik Ilulissarmiusoq tigusaraat, kingorna taanna angut Ilulissani Eqqartuussivimmi inatsitungaviusoq naapertorlugu killisiorneqarpoq. Tassani ulluni 27-ni tigumisassanngortinneqarluni. Ikaartarfitoqarput, atorunnaarparput. Ullaap tungaa Qaqortumi ikaartarfik nutaaq. Pisortatigoortumik ammaanersiorneqarmat borgmester Jørgen Wæver Johansen oqaaseqarpoq. Vi prøver lige at se, om den kan holde. Ikaartarfitoqaq 1959-imi sananeqarsimasoq aserfallalavissimasoq maanna nutaamik taarserneqarpoq. Nunatsinni siullerpaamik glasfiber atorlugu ikaartarfiliortoqarpoq. Maannalu ikaartarfik siornatigut 3 tonsiinnarnik oqimaassusilinnik ikaarfigineqarsinnaasoq maanna 60 tonsit angullugit oqimaassusilinnik ikaarfigineqarsinnaalersoq inuussutissarsiornermi ingerlataqartut oqimaatsunik biilillit ikaarfigisinnaanngorpaat. Naatsorsuutigineqarpoq ikaartarfittaaq ukiuni 120-ni aserfallanani atorsinnaassasoq. KNR-imi silarsuatsinnut saasaagut. Tusarnaartartut kissaataat eqquutinniarlugu raatiukkut uumaarinnerusumik nutaanerusunillu aallakaatitsisalernissaq anguniarneqarpoq. Siunniunneqarpormi toqqaannartumik aallakaatitsinerusalernissaq. Siulliussinnaavarput taanna erinarsortoq. Raatiu uumaarinnerulissaaq. Aallakaatitseriaasermi nutaaq atuutilersinniarpaat. Tassa raatiu toqqaannarnerusoq tusarnaarsinnaalissavat. Ja, ullumikkut Pingasunngornerup sisamanngorninngoreerput imatut anguniagarivarput ullukkut aallakaateqqiineq atorunnaarsinnissaa. Taamaalilluta toqqaannarnerulluta aamma aallakaatitassiat nutaat tamatigut aallakaatittuarnissaat. Ullumikkullu inuusuttunut raatiu toqqaannartumik KNR-ip Aallakaatitassanik qarasaasiap saavani qiortaanermut piffissangaatsiaq maannakkut atorneqartarpoq. Massakkut piffissaq annerusoq atorlugu paasiniaasassuugut, taavalu paasisagut tassani toqqaannartumik atorluarlugit. Taamaalilluta aamma paasiniaanermut aamma itisiliinermut piffissaqarnerulerluta. Taamaalillutik tusarnaartartut ulluunerani toqqaannartumik raatiut tusarnaartalissavaat. Anguniagarivarput una ullaarnganiit arfineq-marluk missaani, tassanngaanniit taava arfernup tungaanut unnukkut. Tusarnaarluarisi. Nunarsuarmut pissutsinut malinnaaniarneq aamma peqqutaaqataavoq, minnerunngitsumillu tusarnaartartut kissaataat tusaaniarsimavaat. Nukiit pigisat atorluarnissaat, taavalu aamma uummaarissumik aallakaatitsisarnissaq, taavalu aamma naalaartartut nuannarisaannik aallakaatitsisarnissaq. Nunarsuarmi tamani taanna atorneqarluarpoq, aamma maani atorluarsinnaavarput. Neriuppunga iluatsikkumaaripput. Yes. Syriami illoqarfimmi Aleppomi akiuunnerit unikaallatsinnissaat FN-ip sulissutigaa. Aleppomi innuttaasut sakkutuujunngitsut illersorneqarnissaat qulakkeerniarlugu Ruslandip Syriamiullu naalakkersuisuinik oqallitsitsinerit FN-ip ilungersorluni ingerlappai. Akiuunnerit unikaallatsinneqarpata innuttaasut 250.000-it missaat ikiorneqarnissaat qulakkeerneqassaaq. Ikiuutissat nassiussornissaannut FN-i Røde Korsilu piareersimapput. FN-ip neriuutigaa akiuunnerit unikaallannerisa nalaanni sakkuaakkunnaarnissamik isumaqatiginninniarnissaq periarfissaalissasoq. Syriamiut naalakkersuisuisa sakkutuuisa pikititsisut sakkutuuinik illoqarfissuarmit sorsunnermit aseruasimaqisumit anisitseriarnerinit Aleppomi akiuunnerit inerneraat. Perumi politiit ikiaroornartoq 1,2 tonsi arsaarinnissutigaat. Ikiaroornartup annersaa kokainiuvoq. Taanna USA-mi 300 millioner koruuninik naleqarpoq. Suliassamut atatillugu inuit 100 pallillugit unnerluunneqarput. Boliviami ataasinngormat kokaini 7,5 tonsi arsaarinnissutaavoq. Orpippassuit ukioq manna ikuallannerini Canadamiut illoqarfiat McMurray aserortiterneqangaatsiarpoq. Illoqarfiup sanaartoqqinnissaanut ikiuutissat piareerneqalerput. Canadamiut Røde Korsiat siunertamut tamassumunnga 1,5 milliarder koruunit katersorsimavai. Maajimi ikuallannerujussuaqarmat innuttaasut 20.000-it qimarngussuunneqartariaqarsimapput. Ukiumoortumik aaqqissuunneqartartoq Student on Ice naammassineqalerpoq. Nunarsuarmi tamaneersut inuusuttut Canadap aamma Kalaallit Nunaata avannaarsuit tikeraarpaat. Ilisimasassarsiortut Kangerlussuatsiaaq akunnerup naanerani tikippaat. Angalanermi siunertaq tassaavoq Issittumi pinngortitaq qanimut ilaatigut misigisaqarfigineqarnissaa. Taamatullu silap pissusiata allanngoriartornera Issittumilu avatangiisit qanoq sunnineqarnersut inuusuttunit ilaatigut paasisaqarfigineqassallutik. Peqataasut 100 missaanniipput taakkunanilu nunatsinneersut pingasuullutik. Ilisimasassarsiorneq aqagu taamaatissaaq. Maniitsumi ukiuni kingullerni takornarissat ikiliartuinnarput, tamannali allanngortinniarneqarpoq. Maniitsup eqqaa qipoqqarpassuaqarpoq aammali kangerluppassuaqarluni. Maniitsullu eqqaani kangerluit aamma eqaluppassuaqarput. Maniitsup kujataani Napasup kangiani qissattartarfik nunani allani tusaamaneqarluartoq kangia aallarteqqinniarneqalerpoq. Kangiata Kuua Eqaluppassuaqartarnermiut nunaniallani tusaamaneqarluartuuvoq. Ukiut ingerlaneranni takornarissat filmiliortartullu ikigisassaanngitsut tikittarsimavaat. Tamannalu annertusisamik maanna pilersaarusiorfigineqarluni ingerlanniarneqalerpoq. Akajalajuunarami siarisiaaginnartarami nyloni. Tassa timersuutitut atoramikku, pissangajarsuartarpaat eqalunniarnissartik. Arpaliutiinnaq majuffattarput, ilai nerinatilluunniit ilummukkattarput. Manna kuuk, tassami peqartuaannangajattaraluarpoq. Ingammik nalaartillugit majorneq. Kisianni pikani tiffasinnerusumik qissartartarfia annertugami tappinnga tasinngortai qissartarfiarrattarpaat. Qanoq Inatsisartuni suliniutissisuuppat takornariaqarneq siuarsarniarlugu, tassami takornariat ukiuni kingullerni 2012-imi 15-imut apparialaarsimapput, qanoq illuatungaanut saatinnissaanut, Inatsisartuni suliniuteqartoqarpa naalakkersuisoqarnikkullu? Tassa takornariaqarnerup siuarsarnissaanut suulluunniit suliniutit, innuttaasut peqataaffigisinnaasaat, isumaqarpunga taanna aallaaviuartariaqartoq, isiginaaginnarsinnaanngilagut nunat allani sanilerisagut, takornariaqarnermi siuarsaasut. Taava uagut nammineq nunaqavissuusugut. Taavalu oqarnata piumassuseqartut taakkua, suleqatigiissutigigutsigu isumaqarpunga periarfissanik ulikkaartoq. Arriitsumik aggerterusaalaarlugu, qasusalaariarlugu. Ikkattumut pigaluarpoq. Oqaasiinnaassanngippat tamakkua, pilersaarusiornerit soorunami takutitsisut aallartisarniarnermut isumaqarpunga, ammaffigisariaqarigut, aningaasanik naleqassaaq kisianni aamma taakkuupput isaatitassagut. Akajaaq. Massakkut taanna kontrakteqartitsisussanngortoq pissanganarpoq aamma nunarsuaq tamakkiusaavillugu maanngartitsisalerniarsimagami. Aamma tusaamanarpoq. Maanngarusuttut nalunaartaqattaalereersimasut. Aappaagu upernarneraniit qissattarluni aalisartitsineq ingerlanneqaqqilissaaq. Aqagu tallimanngornermi silassamik ilimasaarut maanna saqqummiutissavarput. Qaanaami nuiaqqaariarluni siallililaartassangatinneqarpoq. Ullullu ingerlanerani seqinnilissaaq, nikerartumik anorsaannguaannassaaq, arfineq-marluk aqqaneq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Qaanaami Uummannamilu nuiassaaq piffissallu ilaanni siallilertassalluni. Kujasimmik nikerartunnguusinnaasumik anorsaannguassaaq tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Qeqertarsuarmi Kitaani Kujataanilu seqinnissaaq putsertarsinnaasallunili. Anorsaannguaannassaaq qulit 18-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Putsernerani tallimat missaannik kiassalluni. Tasiilami Illoqqortoormiinilu seqinnissaaq anorsaannguaannassalluni. Arfineq-pingasut aqqaneq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuuppullu unnuk manna Qanoruumi takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.